Tapi ngawi tikit tahun lamazan toko iti kalamazan da paganakan tabi tua di Jesus, Mary, Om Joseph. Sebagai da iso tanda untuk da toko, Om sebagai da iso pamitanan penogi. Sebab sampai bida toko na po nga nohodi, sebab no da paganakan. Aiso da toko da aiso paganakan. Ibadat da toko da aiso no aino no mohing da tonu taga kusay. Nga iso do awi toko nohodi nung aiso zina da toko zama da toko. Amin na pagida pinatak di Ecclesia iti. Ya kalamazan na bahay na diti. Do kamoy do manak do toko do kano pa kakonsuban nga papakita do toko do ingko toko da patut na manampasih da paganakan do toko. Itimpo da Christmas na po nasusuy Tuhan Jesus amisida na pang montok do kakitanan sebagai do kamoy do tanak na pinatak do sabi paganakan tagazod binon. Itimpo da bayan diti tia kalamazan na tadaw minggo na padabayan diti tia kalamazan na paganakan tabitwa di Jesus o Mary o Joseph na pa nga pinatak na toko do papasaw na toko papayha na toko do sabi da toko sabi paganakan na pa nga kiba Jesus dayho sido mentok da toko. Yep. Ngano ko to paganakan niti, Jesus, Mary, Joseph, haban tako, kapinwanan tako, na paganakan tabitwa. Nakwa to tabitwa siya. Nung pinakinungaw tako, tiya pambasan abal tabasin diti, no de, itiya dua mahing di Jesus, Joseph, Mary, minugad siya di Jerusalem, panambasangan taga sa Jerusalem, da manuhok, da katulan, da Tuhan. Kamazan ohi siya anak siya da kinaingan. Tumanod siya da panuan da kinaingan. Tumanod siya da ano pinaswat da ukum ngawi da kinaingan. Da book da Torah. Ingkuan da tako. Tapi na ngawi. Kinamay tako gaya da mumuso da tako sandi paganakan da tako. Onok tako nangko da di Tuhan. Owi tako nangko da manuhok da penuan da Tuhan da kapasizan da tako. Da paganakan da tako. Nung intangan tako pamgunan da bahay na kapasizan da tako. Kung pa kada Tuhan sebagai pang Christian, Tuhan Christian, nga sababi paganakan dan pemunggunan na bayan na diti. Kiba isa kamay da bas na padulang puti nga big question mark. Ya? Agaza tuwat na tako, muat tako. Nukwa tu paganakan na bayan na pang mega kuzoda aw na di sangkwa mihud. Aw misampu. Aw makinangong tanak da mahayang diha. Ang mahayang panagi nga aw kano da manikabos untuk da tanak nga may diha. Sanda da aw itiya boson ko da bayan na dito kon ka muntak deso nga nung intangan ng pagkazo itiya no kagumuan na paganakan bayan na itiya na kazo itiya kombo ingat diha. Kasusahan tagazo. Kibaw tiya songhon na kawan tambahot ko na minabos. Father, it's not easy to look after children nowadays. Kung kasinang pada domin tamang tanganak bahay na. They have a lot of expectation. They have a lot of demands towards the parents. O gumu pakyonon diha, gumu nagi kamay na expectation diha kya. Kan naman diha mentok na
kansanan dihop mentok da mohing dihop. Mabip bago da timpo da kamay da gadget nga bediti da handphone sama dia agumup ko sa ano iti kanangan tanak-tanak ngabi kibadi demands dia kibadi kanangan dia makiano da mohing dia ingkwa da mohing di ausong kwa teka aiso teka gumu kibada titusin nga usin kaya nga iti usin panagi nga pakazan panagi kaya da montok da susubay nga kada pambalay da kulita da hamin da ka bipakosa da gumo bago kapamagunan iti usin na nga iti tanak kadang-kadang ausong ko kalati. Jadi ino da gumo kasusahan ada iti kawan ko. Kiba nag boss daw izo kiba apat tanak kadaw. Bayan na pa kabi pakosa sebab na tiya pandemic online class kan iaw pa na kasuti ya. Apat tanak sabay bipansikul baksa bohizan nga bida handphone. Sebab ingko di isa handphone da teman da online classes kadaw. Otapat lagi bagya. Jadi kamazon gumo itiya cabaran problems kombuingat kasusahan da managubang da paganakan da timpo da takaw diti. Kon kaya pa di pagulo. Ngayon ka na kita mohing bagya. Kiba nang mohing da aw na di manak da timpo montok da tanak nga bidiha. Hobi pa kaza mohing ikapusazan ngabi. Tambay mo na pa nga iha na mohing tondo. Aw mintamong da tanak. Mohing kusay magyum zaw da usin. Nga kahasa tiya mentality diti tiya pamusaban da ingka. Sebab paganakan na po kumazon nga isa paganakan itabasin na pang kiba itya head of the family, itya ketua na paganakan na pang mohing usay, mohing tondo, mipahud, managubang na tanak nga bidiho. Dari nanuan ko diti paganakan tabitwa di Jesus, Mary and Joseph, na isa pamitanan na toko na tamay mo na humansan na Tuhan, tamay mo na poingyat na katumbazan, tamay mo na oghi na sambayang mentok na Tuhan na toko. Itya paganakan tabitwa di Jesus, Mary and Joseph na panitinga, okon nagi ka perfect. Ako, dungin tangan toko, basaan toko Bible kaya, zet niya na panitinga, o gumo nagi kasusahan niya. Iaw po, nasaba i Mary. Kaikot na pa i malaikat itasab. Paiho di may ditasab si Mary na magantisan ni sida. Doy, sinusa di ginabo di Mary. Sagada aw osusa ginabo. Da tiba-tiba da paihon ka da menantisan ka maay say boyfriend. Tay ka kibada tiba ya. Taboy daw Joseph ya nga aw pa nakapiyamong. Memang sumusa ginaba problem. Amin ko Joseph pa daw. Sida na pa. Kayhain pa di sida daw menantizan na i-Mary. Doy, luwa ginaba daw. Sadaan daw i-Mary. Ipa nga isa crisis lagi. Sebab mumusaw sida. Ingko iti kadaw. Auhi zaw da kinaingan. Tumano zaw da ukum. Amsaw ko na pa nga si Mary inka kiba oy maho. Maza itiya usay da subay di sida kadati da pumusaban daw. Ngamin na kinungaw sida da boss da tasab da pinapoy di sida. Kada zaday Amerika. Sangyan da pa nasusuy Tuhan Jesus. Okan ka nasusuy sida da clinic tay ka hospital. Okan ka dadamin panagi. Kandang da sapi. Pamununumadan da sapi. Sinusa diha. Nga aw pa Kayhain pa di Herod. Dan nasusu Jesus kiba da nongo daw di tiyan na tanak da imanobos da pamagunan kasi sida. Jadi kiba di sinu di sida da magyum da sabe bi tanak ni nasusu ang patazon ngabi tangan ngabi di kadaw itanak ngabi di kadaw terpaksa
Minagidu si Joseph kam si Mary. Minagawit di Jesus, baby Jesus, da kumada Mesir, Egypt. Sangyan na kiumol Jesus di apadam duwa, tianet minaziho Jerusalem. Inongo tako di bayan natin, awon pang ti pambasan niti kya. Muhi ko damin basaon na umpuson niti ya. Pongon membasa ti abal tabasin niti. Kapas dia da minanak tiya kapatakan ngabi, kahubukan ngabi mentok da penambasangan Tagazo. Guhi na di siya daig kampung diha. So na pa diha nga diha nagi Jesus paintanod mo nagi natagak ituan Jesus. Tiya tanak Jesus o padamdubo nagi muldaw. Takuta daw. Sinusa na ginabo. Sa ginaaw, sa ginabo nung tagak-tanak pa ni. Dari kumozon, itiap paganakan tabitwa diti. Akon ka kumozon na tabitwa, ay sa do masalah, ay sa do problem, ay sa do kasusan. Hiba. Nga ono, kabasa da umitanan da takaw, sundang ima, do kiba kasusan iti family diti, iti paganakan di Mary, Joseph diti, Jesus diti. Tamay maziha da mansan di Tuhan. Sebab na nakaginaban dia ha. Mandak tisa tisa. Awud ziha. Kabasa ziha da managubang da sabab di kasusan di natay mo di nabazan di ha di. Dadi na to pinay ngabi. Dahil misa to bitwa diti, dabayan na diti pinatak to ko, nanuan to ko diti paganakan kalamazan diti. Di paganakan to bitwa. Nakano tako dada mumuso to sa sandi mentok do tako, ya. Ya paganakan do tako. Sundungi ma dati do gumu kasusan do tagubangan do tako da bayan nati, dezo nga masiti do au kamazan au discourage au atu au aguzu dai ketumbazan. Masiti intangan toko iti paganakan niti masiti datagubangan toko ano na pa'y kasandi miyampay da kansanan o katumbazan day Tuhan Jesus day isda montok da toko panagi. Tapi na kangabi tikid taon day tekakan katikid taon kumazan ko na pa nga day eklesia da toko na po sebagai da Katolik kiba da tahu kapamahaban da manampasi 3 panggilan 3 vocations. The mother, the father, the mother, sister, panagi. Yeah. Manansabo, savon, kiba na kita single for Christ. Yeah. Montok na po the kapamahaban the mother, the father, kiba tiya kalamazan the Good Shepherd Sunday ka. Kapungunsuban da tanak nga vino kusay da dumadi da Father. Lamazon to ko itiya Good Shepherd Sunday. Tay ka tadaw minggo da mintatamang da sapi kamali. Kang kuda. Da timpo da Paska. Montok na po da kapamahaban da religious life. Sisters, like brothers. Na po kivade hatiya bulan 2 na po nga presentation of the Lord. Kapanakan presentation of the Lord. Kaya tianak timpo din namba na sumambayang siya dantok na vocation teka kampamahaban na dumadi da sisters teka brothers. Tiya tadaw bayan na paditi. Tadaw minggu paganakan tumitwa di Jesus, Mary, Joseph na mga timpo da tako na sumambayang montok sabi da kumuhakan awsang kumuhok nga aw pa nakasaba da mangunsub manak diha da encouragement nung kiba da ginaba damanan sabo. Damanan sabo totoo tepat tumanod na katulan da eklesia. Misa nang ikapungunsuban mantak na kumuhakan ngawi di kiba na titaboy na manan di nga kosi. Ay, kosi sa damanan sabo. Aw, certain. Tidak pasti. Kawin, tidak kawin, tidak kawin. Itiap timpo na paditinga kalamasan na paditinga manak diha da kapungunsuban manak diha da isa pamitanan lagi da au da kosi da managubang da kapamahaban da Tuhan kinaingan
damanan sabo sobon. Nung iho na kaza ak pamahan da kinaingan kon kadumade da father kon kadumade da sister. Sebab sabi di tiap tahun diti dumade da father teka sister teka single family panagi kiba paganakan pang sabi pinupa diti nga pinanatak da Tuhan kinaingan da toko isa ingabi diti ay sa penghohobi mentok da tisa. O kon kakumazan da dumade da father iho na penghohobi mentok da ipaganakan imanan sawa sabon. O kon kakumazan dumade da sister iho na penghohobi penggagas pengkawas da mentok da sabi binibukon, sabi binatako na pang equal in nature. Ya, Amazons, sabi binatako na po, kibada pinatak na kapamahaban niti, sebab kibada pats na toko, kibada bogizan toko sundi, na panambazangan, na nombo na hapon toko na Tuhan, na magawit ni manampas ni, mentok na kapazan dengan Tuhan, mentok na, kaza na kabasyan da eklesia daw. Dari ito pinay ngawi, kano da timpo diti panagi, abitan toko, tanganak do toko, tanak ngawi do toko. Aw pasang ko, kano da mamusaw, da ano kaza of vocation, taga ano kaza kapamahavan, diha, da dasam da, taga di timpo diti, dati da aw pas kanu da aw kalat aw sangko certain kemasan tidak pasti aw sangko ya tidak pasti lah bah jadi tina timpo da toko nanuan toko da timpo diti da magawit di hade sambayang da toko hansanda da tia kelamazan da paganakan tumitwa di Jesus Mary and Joseph diti papasikit taga papasingdap sing da binabang mentok dia ko kita dia da anu ia patut da mazan teka tagubangan menampasi sebagai da Tuhun Kristian.